Bang kethom to. Asap o. Oh, GS bang. GS bang, rela. Photo nang rap po. Photo nang rap po. Ton, mama, mama, do, do, do. Birthday song. Birthday, ha. Happy birthday. Birthday song ma pi bang ma ho. Ning arong pa. Ning arong pa arni. Ya, pini ning arong arni, athema ilitum APHLC pen kaita kaheno keklem, abirudhe klembom, klembomlo. Itum klem-o-elang seta la corruption nathu abang itum nep-o-elang. Non kenep kecheng, alangli Dhoneswar Rongphar pen nangchenglo. Lapen kadokave ta non keklemji aphansi chesiklo, kachesik ajirdinglo, muthe hala chengpu thekthedet lapu abang yo. Lasi pini alangliphan akeme keklem apotsi de. Akeme keklem apotsi jail kebeng. Kalang, kalang. Lapusi netum kadokave ta APHLC atum abang ke ning sodunglo labang. Ning labang ke chesik lelo, netum labang ke non ke langphrong prelo pu abang lo. Lasi alangliphan pini joike pen bail ta longloklo. Lasi ning arong kadokave ta lapen non lapotsi alangliphan la cake jarsovet seta pangthanpo pulo. Na, na. To, to, to. Aphrangsi neli la cake than thep ra. Neli choro kontum, ilitum man kutinai party president, Sir J I Kathar. Lapen Lamjai Sarpo, lapen ilitum guest along, chesong pi pangtang pikring, meiphu, Kehai Bikram Hanse, lapen song along klem rapet, ni Arita Kramsapi, lapen ke do-an song japo, Diphu LA along keja song japo, song japo, pen Ritiron Kehai. Dove, chetong rapet chetong. Neli kejok dap kangji bolong. Nangklem pinai dampi. Ong cherap cherudun. Do-an aphan ta ning klong pen chorolo. Lapen pula ilitum aphan kaike bang, ilitum party along case do-an, nangklem pinai dampi chikudukpik abangphu, Kehai Arkoi Ingti Kathar alangli dak ave sitame alangliphan chorolo, pamon neli phone kasa chingki longlo he, alangliphan chorolo neli. Lasi non bang cake bang sing tham pon. Alun lun nangji. Alun lun, alun lun. Ning arong par arni. Ning arong par arni. Ning arong par arni pini. Ning arong par arni. Asake. Ning arong par arni. Ning arong par arni. Ning arong par arni pini. Dhoneswar Rongphar. Dhoneswar sar aphan. Lapu sar aphan khen lo ma ya. Thank you. Thank you. Oh, sama nih. Salam phin lo ma, sarphan, sarphan. Salam phin lo. Oke, Bang. Oke. Nanglitum kevang. pu nanglitum aphan chorolo. Alam ke lapulo jo pini Dhoneswar Rongphar alangli nelitum APHLC a-leader asongja, alangli candidate ta candidate lo Amreng homosti pen ke, lapen important leader nelitum angbong. Alangli la corruption to corruption, government atum corruption keklem laso aputhak kenepdunji aphan bor-ilo. Nelitum abang jasemet ke pephobat nangpo abang kali. Muthe kam klemlo, kam ke keklemji ko-an lo ma akhoros, halaso ateng kam klem nangji pu abangsi jasemet nelitum alangli ta kamatha. Amat 1.5 kuti sira chitim a-scheme enlo, hostel kekim, boys hostel kekim ha Biswanath Chariali. Akam tangtedet pisi, akam tang-etlo pura bill endet pu alam. Amatsi alangli RTI pen information enlo, laso pen ajok alangliphan extortion a-case pithurong hala anut kaprek atum abang, halatum, hala contract keklem atum abang. Amat alangliphan jail along ruini sose bengthotlo. Seta arnam do apot alangliphan pini jail pen joike pen bail pidetlo. Laso alam. Baki apen itum ke laso alam abang ke nepbomjilang. Eson alam neli pu ingtung. Konat ma son kam klemji pupo klemkledet titi, amat local amonit atum aphan papheredet titi pusi pu, nangtum jok ta complain ri, complain lote nangtum aphan ke mo aphi kethang a-scheme ta nangpipelo puthurong titi pu. Seta nelitum abang pu kangtung e lahelo. Pupu sita APHLC ke power kevangji. Konatsi lason public atum ta complain thuthedet titi ma, halatum aphan ke nelitum ke abang ke scheme abang pithuthelo. Seta non jongsi kadokave ta nangcherapdun, lason kam klemji pu amat klemkledet, corruption klemrong, poisa chorong titi akam klemkledet, petangtedet titi pu athai an ke jongsi complain lote, labang mo aphi ta nelitum power le vangthu sita nelitum abang ke hadak abang ke scheme pithuji. Labangthu ke nelitum pini amat ta apor kali pini kaningje nangji seta laso alam abang neli ningjedetlo. Anpar ke alangli Rongphar sangho aphan nanglitum arju tamelo. Dhoneswar Rongphar, আমাৰ APHLC leader, Kopili সমষ্টিৰ পৰা, আৰু তেওঁ কেণ্ডিডেট আছিলে আমৰেং সমষ্টিৰ পৰা। আৰু কথাটো তেনেকুৱা, আমাৰ APHLC ফালৰ পৰা কৰাপশ্যনটো ধৰিবলৈ আমি আৰম্ভ কৰিছিলোঁ, এখেতে আৰম্ভ কৰিলে। এটা হোষ্টেল আছে কনষ্ট্ৰাকশ্যন বিশ্বনাথ চাৰিআলিত। কাউন্সিলৰ পৰা বা গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা 1.5 কোটি এষ্টিমেট লৈছিল বোলে, কিন্তু কামটো শেষ হোৱা নাই, কিন্তু কমপ্লিশ্যন ৰিপৰ্টটো দি দিলে। এইটো লৈ পেলাই এখেতে RTI জৰিয়তে ৰিপৰ্ট বিচাৰিছিল। সেইকাৰণে এখেতক কিবা এটা বেলেগ কেছ দি পেলাই এক্সটৰ্শ্যন কেছ বুলি ফ্ৰেম আপ কৰি পেলাই, framing up case এইটো কৰি পেলাই এখেতক এৰেষ্ট কৰি জেলত ভৰাই দিয়ে। 14 দিনমান হৈছে জেলত থকা। কিন্তু যি হ'লেও ঈশ্বৰ আছে, সেইকাৰণে এখেতক আজি জেলৰ পৰা বেইল দিলে আৰু এখেত আহিব পাৰিছে। আৰু আমি কামটো কৰি থাকিম। বাকীখিনি এখেতে গোটেইখিনি কথা ক'ব, আপোনালোকে এখেতকে সুধিব। Neli pini nanglitum aphan birta ketok atum aphan kehang pen apot nanglitum kevang apot nanglitum aphan chorolo. Alam ke lapulo jo, pini Dhoneswar Rongphar alangli nelitum APHLC leader asongja, alangli candidate ta candidate lo Amreng homosti pen ke, lapen important leader nelitum angbong. Alangli la corruption to corruption, government atum corruption keklem laso aputhak kenepdunji aphan bor-ilo. Netum abang jasemet ke pephobat nangpo abang kali. Muthe kam klemlo, kam keklemji ko-an ma akhoros halaso ateng kam klem nangji pu abangsi jasemet netum alangli ta kamatha. Amat 1.5 kuti isi ra chitim a scheme enlo, hostel kekim, boys hostel kekim ha Biswanath Chariali. Akam tangtedet pisi, akam tang-etlo pura bill endet pu alam. Amatsi alangli RTI pen information enlo, laso pen ajok alangliphan extortion a case pithurong hala anut kaprek atum abang halatum hala contract keklem atum abang. Amat alangliphan jail along ruini sose bengthotlo. Seta arnam do apot alangliphan pini jail pen joike pen bail pidetlo. Laso alam. Baki apen itum ke laso alam abang ke nepbomjilang. Eson alam neli pu ingtung. Konatma son kam klemji pupo klemkledet titi, amat local amonit atum aphan papheredet titi pusi pu nangtum jok ta complain ri, complain lote nangtum aphan ke mo aphi kethang a scheme ta nangpitelo puthurong titi pu. Seta nelitum abang pu kangtung ke lahelo. Pupu seta APHLC ke power kevangji. Konatsi lason public atum ta complain thuthedet titi ma, halatum aphan ke netum ke abang ke scheme abang pithuthelo. Seta non jongsi kadokave ta nangcherapdun, lason kam klemji pu amat klemkledet, corruption klemrong, poisa chorong titi akam klemkledet, petangtedet titi pu athai an ke jongsi complain lote, labang mo aphi ta netum power le vangthu seta netum abang ke hadak abang ke scheme pithuji. Labangthu ke netum pini amat ta apor kali pini ningje nangji seta laso alam abang neli ningjedet. Anpar ke alangli Rongphar sangho aphan nanglitum arju tame.